Oh. Ona kani Shagawa wajangi 1000 M-Pesa. Ona ketako wafali 1000 M-Pesa. Tobyo uko kahora. Ona kani MC ng'ang'a matha ni aria mumokite na hinya mwingi muno na araruta wira muthaka muno na ni aratukenia 500 M-Pesa. Thank you muno ng'ang'a matha muthuri bori ona ketagwo wabogo 1000 M-Pesa. Shadi sorry muno Shadi. Oh, ni rutana mbele hope 1000. Ugo kwandika mbele hope. Noko ni mungu wanda. Ulikuwa jeni. Na wewe ugenda kurutira mundu ngoka. Jason Bogo 1000 M-Pesa. Drako ndo letoela muno. Na kani PK wa security na protocol. Na yatonyite ngilewa muno 1000 M-Pesa. Kama tobi uguto ne kalwe kahora no horo kage. Nake dibo nige ndio kile na horo. Tamo sam wa ile kitu kwa boy mutira record sami wa ile kitu 1000 M-Pesa. Oyo nake tumetaka no wa masharia dada sana naona kwa kule maroka mara mkeni 5000 M-Pesa. Nake tumetaka picha ihiga 1000 M-Pesa. Ngokora ni kile molishigana moliga to wake da tutijana kubweka tukana make tuwenda na nginya masaka ni to toka ndibu ni toka giriwe abuha the platform ona chata Lakewood funeral services 3000 M-Pesa. Tukitawe hamuno ona chata Martin 1000 M-Pesa. Ona kene jogona kasha kwa the buguli yene goni hali shiriki giriemwe M-Pesa. Thank you yene gini Eric siko nimeangalia huyu ni level Eric Mwangi kutoka huko kwa Bishop 1000 Mwangi Eric level makule kwa Bishop G Kingoyo. Tony Director Douglas Chia 500 M-Pesa. Nakane wakirega gai wanogu 700 M-Pesa. Adobri maroka yobro dada sana ni rona hii Awaleta pengine ya kupo wikara Nisa nake tako kapensu na kapensu ni hana shilingi 3 M-Pesa. Yani alalo kama kitu KMC kule wa munyoro ndani tomohe kula ikarena wamo ile kula ikarena na wala mwe ikarena si sawa China 1000 M-Pesa hivyo. Thank you. Adwasa matikiro matinaruta wira mwega de mahoroka weke tafadhali mahoroka weke ahora ukandika tikai koro haya ndio to weka bongore hatina bandu atatu wathi inamenya nikina ni ngugite andu matifati godi tugeka undu tocio ni mahitia atugatiri tukomba kuka hari inyui lakini njoke here all ladies tafadhali turugame twambitio wega ni sari ugurona sari uginga
rogamai muke tuguthi uguo kahora wambui wanjania ndakinya ha gutangatha atungatĩri nĩ ngũtangatha ndeto ĩyo tondũ nĩguo ngũngwĩka. Ai, nĩ mwanjaga simame tu tafadhali, tumalizane na hivi tu kwa upendo tu. Ndĩmũrana kwa wendo mũingĩ. Aya, waje kuma huko ndira wakuja wote niki murelana niki kama vile bobi ditota mwe modo mwe hapo ukienda nina kau sawa tuike leke moke oi mwathani amũrathetheka mwathani amwĩke wega wĩrutĩri ũcio nĩ mũnene. 0743 236 706 0743 236 706. Karibu sana Bishop Joshua hali atungatĩri ona no aihũrie ibuku hau no andĩke okaũ haya rĩngĩ mũno mwatigwo gĩtĩ-inĩ nĩ ndĩramaka kabogo kao nikarudia 0743 236 706 mũtigetĩkage kũnditũhĩria nĩgetha maũndũ magathiĩ na Ngai nĩ arĩ mũrathi omugoka tu shiko one kaya na maro mamire wa investors uraiga mũndũ ũyũ nĩ mabatie moke nĩrĩgũkũ nĩ mũrutĩre nĩrĩgũkũ ciaku nĩ ndute ciaku nĩ ndute na nyandĩke shikomani kujeni hapa wakuja wote kujeni hapa tuharakishe kidogo. Unajua sasa wakianza kuketi sitajua ni nani atakuja. Nikio kila mtu atakuja. Tuende kazi. Unaweza kashida hivi. Yabe ndika nina akashi. Wewe tamo sarume. Wewe ndio kuturugira aturugagera. Sale tucharas. Ugo sale 2000 cash. Brado. Kamata. Gwada mundu wina kashi nioke. Mundu wina kashi. Ugu inyuothe nĩ thimũ. O nake etagwo Ruth Kariuki. 1000 cash. Mundu ũngĩ wina kashi. Ye. Nĩ sawa. Thimũ rĩu. Ũkanjĩra rĩtwa. Nyawira, Brado, M-Pesa 1000. Diana Kamande M-Pesa 5000. Wow. Mutikai kumaja ndo makiruta. Kuihuri fukui. Mutikai meja ndo makiruta. Haitaonekana vizuri. Ono wabui wajiria. Ndio wajiria ndio mtawali. 2000 M-Pesa. Kwenda na mundo wetu. Lee Closet 10,000 M-Pesa. Thank you. Christine Shamil. Shanice. Okay, sorry. We went to Shamil. You know, we take it.
300 M-Pesa. Asante. Yoko ina. Waja 3,000 M-Pesa ya Korani. Wambo hii 1,000 M-Pesa. Ode oguru no athiriria riu jigua tumota tutukijuka riu. Wa Joy 1,000 M-Pesa. Atasema kwa hivyo watu kuna mararuta. Kama tindika. Jane Kariuki 500 M-Pesa. Wow. Na ndio malaikira, ndio maleo kenda karibu sana wa kawaje atimu ya Kiothe karibuni. Bleda 1,000. Hena hadu dego inegende leo. Oh, kota kile kade manena tayi. Tegeta kota kutwala na hapo. Hapo kile la plano dia mutiga tu. Dia na ro kile ndio mtaiga na hapo. Joki ona kale joke bane. Diria mwana magana matano pesa. Ado yo bursali. Mahora gira ruhire. Ni ure kawega. Akaya kemara ko hora. Shiwa na turume na sana. Ona no maroka. Akale yo kera magana matano. Na hapo ndo ndio tubaje kwa. Karibu sana Jim Getonga atukatiria cio maraikira mareko maingire na magati andika hau nigetha hathii wega. DJ Fit 1,000 M-Pesa. Rola haha andika kale wandike star tondu thimu yake ila hivi na era ifunguri nenda kuruta 2,000 ogu no kwandika gohe star tondu tukirenga ogu ogu itia kwini ndio ndio wapi ndio kwandika ndege muno ri na ndikwirikite maro manena lizi ile aya Liz na kaha nyatuogerera 5,000. Ora leo kasai. Nukama. Waithira wa Dasara. Dasara no wali kwa ku. Moketa kera muno 1,000 M-Pesa. Mtumia. Wewe ni kwa nagendo he handu hena ine gane ndiramenya kurerera uma ogwo ndigwitikira na hindi mahena ne 0743 236 706 na hei nabe ona ngukule ndemo he ndegena kama hena hapa 0743 236 na 706 wajina no Esther nyandikira Esther magana matano M-Pesa. Thank you muno sana onde no wage andu ageni maguteithia uguthi uguo ndagika ya mwisho ukorwo the makihura aitina rubi ona ke nesube na ndi mwiritu mwega ndona ni atubanga wega muno guku na mwathani akurathime na wira uria wari kuma ina ndi ruta wira munene muno shiringi ngiri ngima ogere ni wira ona ke tawo vero karacha yone ko inaina ndiko hadira hapa hii ni ndio kale magana matano M-Pesa na ni ndaga ya muno kuma Kameme TV etawo de kwa ruri shiringi ngiri mu mwana Kameme bado acio thania timu ya Martin makorwo bakibosha kuri uguo na muramugeithia 1,000
Nini? Dada sana. Wewe ona maroka. Kuma kwe magere na akene atokera shilingi 500 uligere yeye. Ola haha waboi. Oyo toko Beatrice. Mwana wake hali yale atuma 2000. Tumwita kade. Wajiro wamwa. Giriye. Nake Beatrice. Nake toke 10,000 kwa pesa. Na akiwa ni Florence kuma bado kule kwa Bishop Jimmy Kimoli na akiwa mwene ni haya na 1,000 na hayo mwana kwa ndo tarozao niliona na maingira mwenda kwa Jimmy mwana ni akumio toaka na mwana tolo mwana mbele ya hau hobe mbele ya hau hobe ikage na tukatiri alia nao maroga mena iguru na itikire tumoke